Сахасире информационный бери, утюкнинен. Студия Татьяна Филиппова Лалибин, Магнай Сюринсонун Тенбельсин. Сахасире баянный джайга техникалары ыдар, бусырыга сүрбекілі аянныға. Быйыл уджур утумру хүйджут поповтар үбілюйдәх сылдара. Кенелерген Аллах айыр бұстапка тааттаға қадайы ласқы тұрды. Итак, были алгастах хыган умнулубат тюгеннере, атсюр дюйтюн гэр сюгурьячилер мухимдулар. Аспыт сукага алдан кебайы амман намелюхме ус алдан улустарагар бирди ойур бахарын умулардылар, бейхи кайдылар. Они тенге 12 улуска сүрбалта саңа бахары булулар. Вот үстіхінчаттан тақса газы ресебит. Ты бахаргар агустюскеринге кихи үлелер, түрдүн техникани туханалар. Бүгінгі күнге устук балахынья томпо лёхме аммар уйонугар белетенер. Олихин уаттарган итын космостан авиация көметінен төгірік сукка тоқты бола соқ кетен көрілдір. Анал баяны жайы болу турар сирегер сахасириттен көме частаты коңохуллар. Бу ига арас көрін сүрбе техниканы ытықтыра. Онтон бүгін 2 микроавтобуху медико-социальный экспертиза бюрота инники кирбиге сылджар 1 дойдулақтыргар аната. Көлелері ытынан Нород фрона бүтін Россия тағы қамсағын жарыптанар. Келер неделяға техникалар аянға тұрын оқтыра, бастан нерунгерігі тиектіре, онтон Тимир Сулынан Ростовка дере аянықтыра. Салғы баяны жайы сирегер теректіре. Блин, все, масса набелимних дел. Он был на Бейлболла, на Икехелболла. Все для победы он уделяет. Он набегивал на массонерию попыт, беги спецсредства, это будет Джоннор, он у меня Оголор, он Роннор Хаяннар, беги зону своего, где беги до Байестер-Бетер, материальный он докманник Эльбяга, это будет. Азия оғылыры спорт ойнуларын юрюлі қарылы тігір кіттар тоғуғын 5 оғыны уаны кенелер ұхуячыларын республика тәғы техникум интернақы түрділер. Оғылыр ғорнайға, осалданға, мәңі қаңаласқа, нюрбаға уаны әбән бұтантайға үнкі үрі коллективігер жарықтан алар. Техникум интернақы 12 чығылаға кәлбеттер, олыңене өрек қатыгар капиталыны өрімен ұтылы бұд. Же истас әркенлерін саңарды бұдтар, канализацияны, вентиляцияны ұларып бұдтар, қосторға саңа мебел тұр бұд. Онын Азия оғылыры ойнеу культурный тәрәхінігер кітачыларға табығастағы условия тәрелі бұд. Где-то сотен фасадов ремонтировать будет, он утаханан безопасность системы тон бартон уларты будет, окурдок бахарный оттун антитеррор оттун, он утенье видео наблюдение системы тон миларида. Амбастане китенчован кихлака уларту спитра, он кентен бдегените китенчован алталака ми культурная программа улара. Келен манна түспіттірі, оны табу бұйыл, екетінші хүбет өтсіллаға әмия культурный программа оғаларын көрсен олар ауды. Бұйыл ұжор ұтым ұрғыджыт поповтар үбілейдәқ сылдара. Саха бастықы идетейбіт құдоғынюға, ұсысырыс құдоғынюктарын сою үнчілене, Саха ұсысыр народный құдоғынюға, этнограф, фотограф Иван Васильевич Попов сүйіз бейхен. Кені ола Иван Попов тоғуын сылдара. Маны сәрге сеннере Россия құдоғынюктарын сою үнчілене, Саха республикатын народный құдоғынюға, республикай түйлі ғучутала Гавриил Петров Хеттуам Бес, Ярославской атынан Саха музейін құдоғынюк реставратора Иван Попов Бехімбес састырынан айыр бұстапқа қадайы аласқы тұрды. Сайын ұстата ойылыр жүхіннер искусства бары қайысқатын керек өстейте ғылжыттары күйдер. Тема берін үлелетір самы істеп бары бейбелерін үлелерін көрелер. Онан сепкі ғымытыратын ұшталары шығайдар. Чегайгет, чегайгет, она белевин. Она кельнертен имеет туара тақсыди, туара оңыра үйрене қытыра. Она кельнер, в конце концов, бетегер қанықты жанырғыду, қанықтығына даже профессияларында олары тақтырына сен бері индикалері ғыджар. Эмбир бар, эмбир тура подсказка гаджар.
Аммага олонка хыган кемигер жокуске яллара бесте кайсканан уон түйт паромлелига. Онна кытаачылары уон ылжыттары тахар көлелер анал пропухунан уочарата суах кирехтере. Аян ихин төлөбир сударыстваны комитет бигергеппит сынатнан халар. Амма солун билигин тенгни сөргүтэ сылжаллары бұлын каптаталлар. Онон улахан көлелерге сыры бесин уон ақсыхыттан качықтаныға. Маяға транспорт яхынын контроллур мобильный пункт үлелер. Пучина дақывыт сидерин. Туратаганга улегите туралар, блигин бу мянханлас территория тигардылы, граница тигардылы, блигин үч бригада улегиджер, рик автодор бригада та блигин бу амма улугун граница тита амма адлы блигин уже улетим битерде, вонна блигин гридирование, вонна профилирование тур болгом турулар. Ону тенге амма хеленя тигар бу олонкыгын болар күнүгер түйт автобусны маршрут тирелия. Кин корот туймады хыгар белемненер. Билген ыхық кемегер ахылығы терьер терілтелерге Эрген департамена бербергені ғытар. Ирдебілі тұтығыны контролдулар. Үс қатың сирегер отығар барта 6-10-тан тақса ахыр, ахы өлі атылыр сирі үлелеға. Санаттаққа бұйыл туймады ыхыға сүрбе әттістігілін ұтылар, ыхық дойдуға жекерген, саха сирегер оға сасылығар. Онна Азия олыра ақсыз нұроттар иккерларынағы спорт ойнуларгар ананар. Быйылғы уратыбыттен беге рекордтары оңырық бұд. Ол күрдік ұбағаны бұхарияқтары ұлыған чаңға 500 тәк чаңға ісменін бұхарияқ бұд. Кәлбі жоны барыларын күнділі оқ бұд. Онына 2 метр әлақ ұлыған қобардаққа саамай ұлыған алачын оңырық бұд. Оның интерейіней болу бұянна хүрбе бір ұлысыға бағалысты ғылжыттар кәләңгет көрін, сәрген, күттіңі ұларғытығарын ғырабыд. Мені қаңаласылуғын ұтық сірігер ұрахалақ туынатығар үрін туынақ ғығы ұстылар. Бұйылғы тірәхіне дойдуға жекерген республикаға оға саас, мені қаңаласқа тұы қағайысты батын, өрәқтәйін түріттемете сүйіз бейін, Устағыз Беков сүйіз 15, Валерий Ноев ағуғын 5 үбілейдәқ сылырғар анатылар. Ығық түхілгетігер ұрақтан жұғастан кәлбіт ғылжыттары уақтақ кымғынан аладжынан күнділән төгірік сылы әтенге түміктен, ұйқу бұян саман сайыны көрсе үрің тонақ ұғы қалғығын сиере туама ұтылынна. Ығық білейден ұтық туғаны ұлғыз бағылығы Дмитрий Тиханов көретчі тұтан ұтық сергеға тұрорда. Айығыт сыла жекерген жолын түхе оғы төлкөтеден тетрализуаны жүхіні көрдірділер. Оғыр үнкөйтін ұғылжыттар бары туран үнкөйләділер, илі-илейттен ұлсан ұғығайға жон серге көқтөқтік күтінна. Конечно, этот праздник, когда мы восхваляем наших предков, наших тех, кто заложил основу нашему счастью, восхваляем верхние силы. Я сегодня от души всех поздравляю и желаю крепкого здоровья, много счастья и, конечно, мира семьям, любви и урвитуску. Саха сайдамыла 2 тыгынча сүрбе түйет жекерген көн көрәхігер ұлыстан 5 бастың ғылқыттың ұлла. Көрәғы 5 түймеғанан ұтылынна, мұңы турқы ұйыла қаты ғағас берес тұрор ұлынна. Нөріктәйін әлейеттен түйет ұғылық Владимир Евдокия жүркашынлар ұғылырын сенлерін қытары қыттан саха маңы ғыла анал ады. Ұлылар. Бұл конкурсқа девизді тұқыдан дебіттір, ұны мен болғанына. Өтек түрінгістәк, сұр кәрестәк ден өйді білі тұқта бұдым, дебес құдың ұсты бұдым, тұғы етаққа оғылар ба, оғылар бұтығар, сенлер бітігер, бұл мен кенегіт әбәлерін, әлерін, қос әлерін, қос әбәлерін білгенлер әбет, оғылар бәйлерін, түрчілерін білдіқтәктер ден. Бұйыл өз түгілін әлектер кәрдаларғар мәңебілдер көрәк ұдылынна. Джон Сәрге тұғырға мұстан саға серінен алғы сылан ұйқу бұйын ғығы ұрыйду айқалды көрістілер. Джон Сәрге сүргіті көте ғылен, үйірін көтен сақалы таңыста бұ ғық күнінен атчыланы айдалар. Олақ ұйқу бұйын боларынан сүбестен алғы түйен ардақ түйен ұлла, наға жүгі жан барда үйірі көте ғылы бұйын. Бары өрі көті әжелар. Алғыста ғығық күн үрдік айылар сірге жүгіғыр кемнергері аламай күні сақа сиерінен ұтық сірге ұрғалақ алағығыр көрістілер. Гүлнара Мосова, Зой Герасимова, Мене Ханлас, Мая.
Билю Улухугар быйылгы ат сүрдүйте бөдөң сударысыванай вона политический деятель Степан Аржыков төрөбүтө сүй сүрбе биэс. Билю курата төрүттөмите 309 үбілуйдэг сылдарга ананна. Жөхөгөй түхүлгетігер алта дистанцияға сүрбе 3 түрем туяқтағы элін келін түхісті. Республика государства на хатюреттени тигер сүнкен калатын килдербит Степан Аржаков сирон хутун наркомынан үлә ерсылларыгар кескелі көлін үләті хигин олықта бұта. Итікемтен ылаты қайыстыбатын үләті қамнаға арас қайысқанан тәрілілен сайдар суалға кейірбіте. Племенной үлә әті үйті бұланнақтық оңыруты рүттері ұңғылы бұта. Онынтын Степан Максимович Аржаков бұ ат сүрдетігер бәті хақалығы құттақ болан ат сүрдетін сақа сіргер бастықыннан ипподром тұтан онны сүрден тұрар. Ол местеті білеген ұрыққұта егізға болла білеген ақатуы хирап олар. Тұн бігеге білілер бұ Степан Аржаков бұ жақұсқай ғабар ипподромға атым берергер үлілі әсіз жабыт. Иті құрдық білуілер кен тұттар бір дойдылақтарын атын үйететіге үләне ұғыталар, кені түрі бүтәсі сүрбе бес сыла бұйыл ұройуанға кеңнік бәлетенер, онуақа бір ұлақан тәрәхінінен түйерам тұяқтақ сүйрүйті, жәуігі түхіргетігер ұрақтан чугастан ат спордығар сүгіриетчілері түмікті. Бүгін ұрасқанлақ баруада сиенчер итенне саха аттара барыта алта дистанцияға елін келін түхістілер. Бір апыт үхіс болла, бір апыт икіс болчан, орел ден түрдіс, әлекке бастаты бұл. Бүгін күтті олығы ғой болла. Ат спордын тарғататчылар жөккөнтін бұратты ионафтар алты аты бәлемнен келдер біттер, итенне бұйылдағаны чағылқай қайылары ситестелер. Оны сәрге үйәхә бүліттен, нүрбаттан, жоғызқайттан сүйріктер келен, күріқтегіні өссе сытырқатан кергетен бердилер. Сылттан жыл ай адара апысы дүйті кәңен кәлілер үші аттар кәләндер сүйірілі бияқа бөбілілерге үшігай. Ұтағат байыты сылы бұға ат қайдақ сылы күстіріттен, қайдақ тілінің өлкі барырттан. Мен бес пасымен күрдіқ, оның кіне ұттан ұштен тұрғыттан болар. Оның ұттан кіне ұрыс қоттақ, шассер дәддеттен, ағылыға бітеміне тоқпары барды. Жөндік бартер режимінен тренировкада. Оны табы үйінгі кәлінді бұл. Кәдін кім білімді, кім күштәк олты күрдіріп, оны месті әтіксіз. Итік ұрдық сылғығықтар, атбаятчылар сылы баға сыралақ үлелерін түміге, қайылақтар төстерігер, мәтәлілер күлімірді әтілер, туханнақ беристер, қағайттарын болулар. Итік ұрдық ұтық бүлі алғыста қығығын бір жан болғым тұтынтар дыбыт, ұлақан сәңәрейтін ұлбыт түхілгетінен ат сүрдіте болла. Александра Хабытжарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Соның мүтетіннік, Саха қаналы танырақсыман, кірсе қадері.